Mama, owagi agwi mama. Owagi, but owe agbona seva no. Ba ti ege akase oya si won wa agbona seva seva ima be dagbo. O ma understand we na mi agbon e anye e je be okwa ka agbon e. O ma understand me. E ke social media ni ma do ihin ase na. Ni ma do seva na. Ugbo so we ti ivie ogun ogbo e. Ugbo so de ni we. Ivie we no feel mo kwa. Ivi me. Vivi oma not we me feel mo kwa. Ma feel mo kwa. Eva ni me biele na ebi me gbo. Ebi me they are adults, they are grown up. Ya rogwe ya. Then u do ebi me be we ti ebo ni me. U ma ti ebo ne ogie money o. Then me do feel yo we we a we ma feel o we kwa, but o we we a lose ya. Then we do ta we me ti me fi pe gi omo. But the thing is that me no ya ta na a question no more mama. Wa ge o ma necessary we a do fi pe gi ibi egbe. But when in social media I no. Osaloba na mi damba Mama Sonia. Ugbo so me fi pe gi ogie ya. Iya kan fi gi me, me ne gbe ya balo ebu da ni me ta ma ebe balo egbe. O wa ye, o ye gi ba me ye me wa. O me na ka ve ka vo ma. So if you don't tell me no here be that's one. Do you understand? That's social media for you. So what are we supposed to do? If you are not represented, you just let go of all this thing. Kalekwa, hold on. You know why I ask this question now, eh? Yes, ma'am. The children that have been dragging now, it doesn't belong to this woman. So for me, it doesn't make any sense. Mama, the thing is this. Get him in the maternal way, maybe when we zeribania, they are on your own children. Uma get him now. So maybe Omanana, you are into daycare, you are caring for children. It's not yours. So it will be as maybe somebody, he doesn't know what you are doing. If now you have problem with somebody because you work on daycare, those children is under you now, then people start rendering abuse to those children. It doesn't belong to you. So for me, it doesn't make any sense. Can I answer that? Who answer? Yeah, Mama, you can answer. Yeah, this is a question. On your main answer. Mommy, you talking now, you are a normal human being. But the social media, I reason everybody. Latose. Una agba e Latwese, latwese, we are here now, no, latwese, latwese. But we're not. Una agba omo as it. Mama, when we are gonna, no, we are say, mommy, vie we mudia. Okay, je. Una agba omo. We daycare. Professionally. Or money. We set him marriage professionally high. We register childminder. We set him all at their social media. Of course, I know that. If you no see, this girl, a matter no roto. Because of those children. I think when she started it, she was saying, I think one of my daddy where the people, they don't care about the children. She's the one that is doing heaven and earth, blah, blah, blah. Like the friends are not coming to support her, blah, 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 blah. Did you understand? As if the mother is begging. The mother has never came out. I don't know if she's the one that sent her. I stand to be corrected. Has never came out to tell where I am. Sharon. Ije ma eta wo si Sharon. I was si Sharon. Ma vie mire. And Ogare, ebi na na ge a Madonna's. Oga, if the Madonna say 5 euro, I'm not against that. Oma no really 1 pound, oma is money. I'm not going to ridicule her efforts. You understand? That would be childish for me to do that. You understand? Don't show it. It's just all about, she was the one that put it in the front to the world where Berry when I take off a mona, they are not my God children. And what is a God children? A mono koko, we. Or where God children go we. Am I the money yare? Ma tie boni jue as social media goes. Wa fio ma mi ya gwale kide teru ene amwe mi no make na be dawe. Did you understand? And you know, I can't say jealousy, that most people doesn't want you to be in those children life. Did you understand? Those children are the target. It's just a common sense. Oga eta fi we mi, una so me money we, because of these children, I won't answer. And we men we na tie bona. Nu we gba oge ni o target. We wa la du we ati o ma be we o me mi na na ge o ye me mi na, what's it called? Is a special child. What do you expect the person to do? You understand? Yeah, I'm getting it. Eke no na target we no gbe mi ju we na na e wo iju we be na ro bi o se iju we. In short, iju we we ya we a 7 Up with social media. Eke we mu dia ji ni eke we ya le ji na gbe mi ju we. That's social media rules and regulation. My sisters, For me, if you 2003, for me, 2003. Ebi social media na. Kalekwa wewe mudiane. Ino ba lo ma wa mo ma social media. Èmi ni me wa, èmi ni me de. Eno ma de, eno de le ru gbegbe. Enwe iya we mi. Èmi ni me wa de we matter na, first of all. Again na, in the way maybe, he have a motive wey maybe ona gele a o we, he na we girl no wu ni go see yen gele no. Can't you help without woman na show it off? You can help without showing it off. Yes, sir. Thank you very much, man. Thank you very much. If your intention is being genuine. Yes, exactly. You can help without You can do it. You can do it outside social media. Start to show it off. You understand? So that's where the problem is coming from. You can give them love without other people knowing. That's why me also, I will say, both of an Osioma Kenasi no Maire Rokpa. It's just like both people are just looking for popularity because iya we saga iya ya yin pe be social media ge. Advice ni me ye ne estamen oteme na ge golden. Iye we e ma no support ya ta be ba ya ro review of the ro review. I don't care. You understand? But I'm telling you the truth as a sister. You understand? Because you are so beautiful, Mosegbe. Love. Don't social media atani jimeji we. Me, I don born, I no care o. Dem wan do time again. First of all, social media no good for body o. Eso we egbe de egbo. Eke ni yen na ka wa le gbegbi yen, yon ka le gbegbi yen bo ka o. You understand? Yon ka le gbegbi yen. Eke no huo ni na ka wa le wuwo ka o. Yon ma no ka wa le ladian, no ka le so ake do we ami e we ave amuji e mu e. Owe kemba no je ve ladian ve Nigeria ve hia ano ayo na ido ve ije na ido avi gwe yo to ve ya. You know, yo ma no ka wa ve mu egbi yen ladian wo ka. No ka no ka wa si e ije ogwe ladian. You understand? So now, iye na na se mata. We are ije godini, ije godini ogele mose. Omo ku egbe ni ogele mose. We so say I oni matana we so say I. Ogele mose, but obi e na ya si ogwe ladian wo ka o we wa la re o. Iye Sharon gbeje o, we te we Iye Sharon forgive we. Ekalekwa, ekalekwa, we awa segbo a we ya zugu wogo. Egbu we wa. Mama, mama, egwi, egwi, ma te zugu wogo, we ne ya ta. Egwi, mama. The most important thing, now what dey important thing now is that for me, we maybe okay, we were gonna repent of your action of from the beginning. Now we gonna dey genuine, we gonna help you. You want to show those children love, show them love. Don't bring them into your mess. You can show them love without bringing them into your mess. You can, you can. Okay, maybe now, were kokpa, we show off the children. Maybe I was your way, no te vero a where he mot we agba ori biakana. You know, on a different, different thoughts. So for me as a person, if your help, if it's genuine and you don't have interior motive, my dear, you can help without, you know, even help. Ija, mota we, wu we na we se ni me. And the magbe we yes say, as we maybe we say me. But ese ni nu we u ni me ni between ma wu we ese ni hi. Oru e ha no o, o ma no ya gba wo gi ha na he se ni. Without e ti ma hia tota, e me na fi e me ni fo we, emi no se me na e u me. Me do ya ho, wo ya te mi ni, ade mi ni no sunu between ma we, ma wo pa e mi ni. My dear. Obu we, we ya ri ese ni wa. Oni e ma so, oni e ma so ma be. Iya iwi ya we se, uga ibe we se ne, udo yo bo we ri ya e wa. Mama, do ya kpita, mama, enu ta na. Ẹ do na wẹ, wa wẹ se u di ẹse ya. No wẹ se no ma di ẹse ya, u gbọ mi ẹbọ. You understand me now? So sometimes now, yeah, maybe ọmọ nu wẹ se ni na is holy wẹ high esteem as a person where he, I mean, no one woman, you know, if I have been in this position, I could have known what I've done so that no one have been where maybe ọmọ no be dey, no be value ẹse ẹyin he, but the person having in his mind that one day be one day. But okay, no, okay, no. Okwe free house na free house no wa gbene na. Iya ngwe na Italy. Abi ngwe na Italy. Na mi no takpaji wa. Wa gwo me teme. Uwe na ya tena na. Uya ngwe na Italy. Wa gwo yo wo toto we free house. Iya ngwe na bodo. Na wa gwi ya no takpaji. No, maybe eke no je free house. Je me o me wa. Ma me nu ta Mommy Blue. Okay, no, mama. Oh, mama. Uwe na ya fe na ya. Na ya fe na ye ta disi. Oyama so bi. Mwe Sharon na ya fe yeje. Kakabo. Oye, mama. Doke na kia vio money ari do ano post no mo na agwe. Oye, no dey important. Doke no money do ano keke no mo na agwe. The saga na la yo sorry. E won money ma yeje. O, mommy o, èmi ni me ma understand ìwọ na. Nene man ni saga money, ini go ya donate wuki agba. Mama, a question in my blue no ba. Who dey man not suppose the money agwe? Go men answer a question. Ota no no ba when the man not suppose, o man not suppose the money agwe. Me money agwe. Dame o, go men answer a question, mama. Em no hin. Ijiya owune. We na mi agbon we anye we. Ije omo keke no te mu ekengbe. Ije we. Ana to mi we bi o ibe ije omo. Owe, e ma na we ma gbon. Odo wa no kwa, a ke were. Kakabo. Ona abulo fua. Aye do mi ogo be ije be ngana. Ije no kwa ni. Since all the bomb o ye we kin o meni. You suppose no gba ogi money. But so kwa oni e but we ne botai. Ogere money. We are we dag me money we. Oye ni egi gba oge ne ige money. Ne ere money, ere money is number one with life money. Ere but money, only ma bi e ma we, money must wa gweri ya o. Sister Kalekwa. So, mama, mama, ere money ya latia. Omega okpa na ere money ya latia. Mommy, oh, mommy, go me explain. Ni mama no eba. You understand? Answer. Where, o ma mean where, eri ya no kwa ya suppose ni agwe, or eri ya no kwa, eri ya ya suppose ni agwe. Since ya ibe gu ya no ya ko ma be kin o ma se be bi oni. O ma be kin o ma gbe be bi oni we o ma. O ke ke ni ya no kwa hala. No gie. Every money, every money like because o yin ebo okpa ni. Every money. Eyin ibe ga o we a. Wo khian gu me gba oge mona. Kemi kemi nu bibi u me a do bo mu karo ye me. Iya bo we bi me. So panu de ba me gba oge mona. Ebi me e kwedo ya o. Me me e kwedo na do ami e we bona o pa o. Ebi me mo ade ebi me e kwedo ya o. Oma. Ite mo u. Wa mo kono mi me. Uma ne mo bi, uma ne mi bi o. Uma ne ra, uma ne je. Uma mi go yo hu. Oma. O yi do ye do aye we na oma. Ke no bi na o ja ro no. Oma. E fi mo na o wa me o. Won gi bi omo mo. Adobo me ti ye young be na na igi omo mo. De ba me gba oge mo na o. Eri ati ya we mi. So, ota no no e ba, e yi ebi wan e yi we. Ibi e ka ni, ne ni agwe yi ano kwa e mi no ya. Iya na bi agwe mi ya, e mi no ya. So, kwa me ni a me gwe yi ano kwa. E bi ya, yi ano kwa na me bi ye. That opportunity ne bi ya. When e bi ya, re life de, ni a re, ne bi ya re, dagbe money. E te be mi no ye be bi ya. So, o wa yo wa, eva. E mo mana agwera. Awu ye mana koko mo. Era e koke. Mani wa gbo we social media ni ma gbo we TikTok ma gbo we Facebook na. Ana we na mo pa mo gbe me ge. 98% ma ya ni wa ta lo na. Eri ma mo boko kiba. Ugbon so era bi ye ga igbo ne. Era we uma u di o wa na. Uma fi omo ade. Ikpi edo ni me wa e. E kwe. Owe ya pa oge ya. We pa. Uma understand me. So, eme na mi, ema na gba ogomo. Omo na gwe ba, ogbuye. So, I see no reason the people no keke ne mo agwe. Ogbuye ano kwa, mi dan. But maybe ya real life here because no be man no. I ne no koko. Exactly. Even in me, we may understand the kalekwa, but we are guri oge ra you way. To oge ra ya tana we, era ma mi ekpoto ya aseke no mo, you are being denied, right? Mama, iya, igbe me, e ata sin. E mo bo wo pe ni e ke ti e ga gi bo e phone ni. Owi e ize be ti e se be de we de ni ye sha. Owi ye sha na ta mi e we, e yin o bi e mo ni. Iye Sharon e do le ba ni do ta ba bo we, e Sharon. Okpia no we omo eko ni, omo eko ni, e we, o ma be omo eko ni, e Sharon ma won omo eko na. But according to the guy, we iye Sharon ta mi yes, e be oni we yan yan money. Ma understand. Ah, yes, we be na yes. Zero Tani Mumi, no, a very vital, It's a lot. Very important question. Yeah. For me, 89 him. You Sharon love to say, the fact is, Mama, it's not too late to put your house together. A good deal, easy o. Mayanire mana stranger ma him wa. Yari wo pa me settle with the father of these children. Mama Rose, one at all. Yeah. Eh? Yo pa me ni. Mama Rose or two. Okay. Okpa me settle with the father of these children. Settle with Europe, Europe, Europe. If you need a help, go and open a GoFundMe for those children. People will help. Thank you, my sister. Let everybody. Okpa me na ibe hate ye. Oni o, emi, emi. Something is wrong somewhere. Something is wrong. Something is wrong somewhere. Hey, Sharon ba like it, yeah. Oh, Baba, Baba like it, yeah. Something is wrong somewhere. Wa get teba. Mommy, kino kuku kuni, wa get you look at. Aniezo, aniezo no diata. Ina we no settle wa. Ina no vieto. Aniezo ne dia settle. No. Ma bege, Sharon owu ne kedere wa de. And I believe that girl has a very strong spirit. Understand me? So the girl is fighting. Yeah, so ma, so ma for Sharon pa, we better ban we yo pa ma jare owu so mo e. Saloba no gi ma mi egbo egbe. Yo pa. Did you understand? So when no hero, why no Vivi la wa? Maybe she's trying to look for a way for everybody to come together. All these people, on our exposing and we no hero wage, no Vivi la wa. Keno mwe gaire o. Keno do ahwe ya o. E sha res, ba se ti okpa me. O se ti kwomo. O se ti era no gwana. Era na are mana ba kwe ni. Then e busy with shopping ni. You understand? Since the guy Obama be gbeda a guy ni. You understand it? Or the guy ni be re holiday. Then e busy with shopping. O ti be dey ever just ti. He's a very young guy and vibrant guy. O ti be in school. You understand me? So ni abo ega we before you know these children will grow soon, mama. They will grow soon. Baba ba ya we wane. Ya do we ke tears we to salo boy ya to se jian. When we ato se ba gbon ya to se we. Ya you see so e jian. E ke ni jian ma se ti jo ni e gbera e. Kawo nana o ma heke. Ya we amu ma mu ma e na iyo bo. Pa kule ya. Ya la dia, let them get out. All these social media people that you are calling, don't call anymore. It's not going to bring your child back. The little resources that you left, egwu switch, egwa clear, do, etcetera clear, very honest. The little resources that you, energy here, who you are wasting social media. Energy here, no, ya ko komo, the resources that you have to plant in those children's life. You have a long way to go. Energy here, no, ya ko komo, o be ko komo, be ya be shop, be ya ke shop. Be ya le ra e. This is just stress. Stress, you know. Me no get gbese awa se social media we na hi iwale. Ame hu we no waro e. Be stress na ya. Ahwe e wa gari e platform e no ge. E ahwe gari e platform baba we dey smile. Uni e gari platform e Lucky, gari platform e Tompolo, gari platform na. People are just opening. See, since this thing started, where are me different different fake accounts, you know, Latia. Egbo. Stop waiting. Here, my dear, I think I was having a class the next day. I could not sleep. I went out. It's stressing me as well. Me, awa, me, awa. What? In our platform, I think I no get left by half past, you know, half past 1, half past 2, whatever. It's stressing me. Wallah, I always solicit for peace. You understand the way? But Osayeye, he saying the right thing when not give up more. He saying the right thing. But people that are obstructing him, they are the people near Kame Saga. Saga near Kame with Osayeye. Where give social media since how many years? Why? Where call I no call her? Is it more rice? Where get for our That one to say. For what? Osayeye wa lele because Saga karoto. Hold on. You know how many years I don't Because of Bella. Bella. Ezo mi na, ayi na yezo awu. Ọba gba because Saga roto. Ẹ má ta igi ro dédé social media. Ẹ má ta no igi ro na na ya gbegbe di na igi ro. Egi ro. Emona nia, emona nia. Nika no so na do wa eri yo, so pa nye wa eri yo. That's the thing. Ima we karate rian ma. Eh oh. Ima we karate ge ma. Ima ire va mi abe iji an egbe. But the fact, let's consider the children. Aga mo kere ave mu jo to. That's the thing. So that the children will also You are sad that they play, you don't dey join am. I say, and I dey talk the truth. So they want we no give back. We want like the answer. They are getting what we call. But the truth has to be said. The people that are supporting Sharon's mother now, wetin happen? Sharon, Sharon. They are not fighting for Sharon children. They are fighting Enoge because they have issues. No matter the origin, Oladian, is this children that will suffer? As far as with Facebook here, like YouTube, I went YouTube. I don't want to go. They not talk about Tamana. Na fear now. Of here. All those who are no matter, na the children matter. No, na the guy, na God go judge am. I wanna go work. Make una rest, make this family get peace. Nene social media, ogun wana gbene ne my just got beg you, ogbe no nya TikTok no pay. Ana mi ewu wa gi tell out of nene social media. Ogun agbe my Zuckerberg ogbe nene o wa no nya nene uke no nya TikTok no pay no wa so. No ana ewu wa tell out. Yeah, wa bi go wa wa be mu wa. Una ma we we. If they put them out, ido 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 ido. Una know me right from this social media. Even though me and you dey quarrel, you talk to I will talk am. Iwe no wata na iwe wata no. Adobo mi oge mi ro egbe. Iwa tare no ye. Oh, I get tamata. Me and you get saga o. So long me and you don't get saga. You dey talk the truth. You are evil. You are not saying the truth. Mommy, when they no get mama, you know, nonsense. A woman kpawele mama ivie ize geve dere mama ivie furniture. A woman kpawele mama ivie do tie baba no saga. Awe no do jase. Doko dana dana we e comment section na. Wa ta geta geta mama iye me de. Ina re kwa pi. Idire kwa pi memi no, imemi ni mama ivie ga ata o. Iwa. Awe you don't go go ni we sa. Awe. E mo ivie na we for what? Ye we saga. Okay, iwa ro ni be dere wa ri wira. Owe wa ni we saga we ni wa ya se ni na we e we ni a ki we ki mi a. Me we saga ni na mo e bo gbe mi e no we saga. Ije saga. We to re. E comedian. Iga aro ni be dere o to. Le woman ni. Ya ti e pe be o gbe me practice we. E di je saga be. Eri somebody here just say wa no we saga. Ije wa wa ya se wa ni we saga. Eni le saga me ye. Ah, ije. Ije lo bua. Adobo bi saga me iwa ta me no ye but eh. Wa saga me saga we saga le saga me ye. Ni ma na bua ni ma na saga. Me mo ko pe e ti me mo bo gbe gbe me so bo ya gi mo ni we saga. Samba be na o. Abo ya gi mo gbe mo o. E ma ni ma ta. E no e no ro na. You know, but okay, give my work in the matter now. Ẹ má ta irọ́ ọmọ mi, ẹ má ta irọ́. Wait, Monica, just una no play anything. Una let's chat on rest. Truth no dey again. Truth no dey again. Mama, no fit lie to you. Truth no dey. The time when you start, even when they never dey pay, truth dey o. There are so many people no yet matter, but truth no. Where, mama, when ma where wa ye na ma na wa me saga ba no wa so saga so ba ma me saga. Eh? Yeah. Me na wa ma be ni me ta sin ya no wa be ta ugbo so ya wa be te so we o ona ma pa. Ugbo so ya wa be to so wa na wa gba. Ni me wa ta si we wo gba. Ma we na ga me saga ni me na wa ta wo na ma gba. Wo ge do ivie do de we ta na wo gbugbe via. Enu we ta na e ma ta wa be mo na. And then, oh, wa me 1 week, wa me mo nene me gugwe. We do we gbe judge we ara go we gbe rana. And only we gbe bo gbe me ba we ho ge ta because ma ha ge ta na. Then e ma ta give the social media. I say me na wa ko bi egbe mo. E o, e ibe le ibe me tan. E ma ya bi ya na ya bi. Ya yo ni de di ya flexi. Wo i ka me. Ayo ni de bi ye me. You know, I don't say even brand. You got nobody ni we or seven na. Wa be saka. Me I be saka, wa be judge me. 'Cause I don't say no man agba no ma fo. Egba no ma fo. Mama, una wa be fuck up. Una gwa. Sorry, una gwa we umata I say I must not use insultive words on you. I will tell you, mama, ona, ye baby, oni. Uma understand. And mommy, when we agree, we no sabani ma mi okwezo be gbe. Ina be teme, you just, ah, ona no, wa tana wa gba bo. Adobo mi, e na ido abi yo ni mana we saga ni. Adobo mi e ni vi o wa gbo. But e no wa tana wa de yo. Ah, e vi o wa gbo. E no wa tana wa de yo. E bi ya we. E no wa yo wa mo wa ya we bi ya fo. Eh, ma me ni vi tana. E lo ge go do mi be what ye bo me na do na da lo. E be na we la da, when I we ta go sha. We be ma se the other woman no be do ta ko we abi na be na be mo pa be na be ge mo be saga mo be ti ai. No, that is my fact. That is the truth. You know, we do get one we ya no gba ati ebo ni me we be ma se mi bun don't need the Unless people no dey follow me. E saga gi me. Ya is a wa saga ma ya is a kalekwa kalekwa. Even those stay funny thing here we na wa. Ya is a de ba. E ni na de ba. E ne. Ne ni wa ya ni ma ijere, this woman, e Vera keke mi vije. E no vije me do ya so mu. Ina we i o sa lo bo de ba me. Ina wa ye ba o ye ba ye ko na. E lucky we ye ba se tun ana mu dana. Ina wo ge lucky we ro egbe o, e te lucky we ba bo ma. But e lucky we ba so vije. E ma ka ma we na ta ni a wa ta a wa ka lo e ko a. Yo, Salobua, no, why you tell Yeah, yeah, yeah. Even Baba wey dey smile, e dey so we run, we be right. Even Baba dey smile. Èmi so wa ro saga, awa ye saga we. Me and you no dey play. Awa ye saga we. Give me a matter as a we. Na me dey talk the truth. Which truth you dey talk when you dey use saga, take dey do saga? Matter wa be wa ta, adobo mi ewe o wa zwa. Ma be ona wa be wa zwa. Matter be ta wa, o be wu se wa. Ma ye, mama ivieje. Even when I'm ye gbo hi gare lie, but because in phone ya re lie. Sister, me ya call me, but na phone na me ya re lie video. Because if you dey say you can't say we guzu ni no e ma me ye iye sharo. Okay. Na ya call, na ya call we are finishing. Okay. Every time na ya call because we dey go like no na we maybe. Mama, iye sharo na we gugwe gbon. Uma understand. Una be ladian. Since uma enu no o bonokpa. O be ore ovun e no ro. E wa be ladian we ovun e na ogbon ga gbo e o, e o mama. Wa be ta zebo e, e no wa enu hin. Uma understand. Ima wo de bara, wo de bana, but wa tell you no je. Mama, mama, even a good year with you na. Iye bi agu ye bi yeke. We really appreciate a good work. Even a man ata me we o ro mi o we se go we. You know, she still coming to you when Nona do apologize to you. I really appreciate her for that. And for you get the applause there for that. Golden, you have done well. I swear to God. But la wo we je me. Ye gbo ele oni se. Mo se gbe ni ah. You are too young for all these things. Let me tell you, social media, social media can hinder everything. Oh. Mama wo me gba wo be Sharon. Ama unu egba oge, but la wo wo we wa we injo. We wele, we wo we no we no understand. La wo wo la ho. You might feel where when you want to now, if you were no wa we must say when you want to picture me la dia, man go come. Yes, over we. This girl really fine. So no boy portion we. Me I just go try am. Try am kan ga ye wa. I will say no, because uma bege stigma oge social media na. When me wa ye na me bi. Na interview me we ye ya for come me. Egi me gwa lo do my sister. Okpe na do bo me na we wo lo ma me meet am we a wa be you a be tabu we me gwa lo do me ba bi ele ne. Uma understand. Jebe me gi ye. You dey feel me? Okpe ma ya we wa le lo pa ki wa re me. Ye ti ye bi e na mo ti e o do. Uma understand me. But you are still very young. Go salo ba no bi e nu gwa lo nu. Please, I'm telling you the truth. Let go of all these things. You are too beautiful. Oh, he must say, he like eh. Osegbe. Unu e, unu e ni no wa ba, unu e aba kekeke. E ma ya fe no biasa ga gwe good eh. Unu e aba kekeke. We gi egwe bo wa no sa. Why don't you call him? I want to call eh. After some time, wa gwan eh. Ye me to tabu we sorry obi je me, me ya ko me gwan no we sorry. Ebi o wa se. Wa ile pe mi ba ko na ene Sharon wo. Ene Sharon, ene Sharon friend oke wu. But e Sharon ye wu. Ba le gbe mi ba ko na. Ado ari ani o ma wa. E Sharon ye wu na ye ri ani e wa. E ma so ye ri ani e wa. Ma sandi me. So, na la wo, ma ni ba ko na. Ado aye pe ata me ni vie. Me, awa wa ta wo vie no wa fi lo mo ko, wi je me. Ibi me, o mi me no, don dio no pogi, invest ya wa ye. O me no dio, o finish the next month, we invest. You understand me? Ye we go in my account. O ye me. O understand. O salo ba no we o wenu. E ti ya pe wo kan. O salo ba ya bi o wenu, o mu ewo, o kun ya bi, o kun ya mi odo no me. But me na we saga na, we ti ye, e ye gbo e ta me. E gbo wo bi ye me. You know what I will do? E gbo wo ugwe be ye si so many years igbo so me kwe la we boy best when ne saga. You understand? Many me je na me gwa lodo. O ya gbodo, o ya gbidioti, iwa enjoy. Ye ti wa relationship, awa we ki awe, awa enjoy gbo. You understand me? Do iya bi Jesu. E ba mi aye do bi mi a bi e ga da me na do aso afi da ba ga. We ta we ba wa mi e na vie. Iya ti e bo. Mama Ivie, ni wa ti mi opa wa la o. Gi ma we we gabi even papa no gi oni be se gabi mi no gi. Saja ye oni se me we mi ave we video. Oni se la ho. Uti bi e kana ude mo na wa ga so hu aza na so nya. We don't do let go. Wa la wo wo wa he we. Wa he we egbe wa we. Baba mi dey smile na wo wo daddy. La o. Egbe. Ọkà rẹ̀ mi kẹ́ ìwà ya fẹ́ mi kẹ́ atọ́pá ẹ̀. Kọ́ saga yín mi ọ̀pá máa yín mi nọ́pá saga da ẹ̀fọ́. Ẹ̀fọ́. Ẹ̀yin mi kàwé rẹ̀ náà sẹ́tí náà ti àṣẹ́tí yẹ. Usasi wọ́sì ọ̀ ikú gbé. Aga yín mi ọ̀pá máa yín mi nọ́pá. Aga riri abe nọ na mana riri abe nọ́pá. It's because arun ọ̀pá kẹ́mi. Ẹ̀mí. Lẹ́nu àwọn àwọn ẹ̀ka ẹ̀ Godi, ìwà support you, ẹ̀ Godi, you are my own. Obeke don say after 1 year, Alpha, I too like you. Forget say I don't marry you. I like you. When we were down, but what down anything that will go wrong? Why dey social media? Uwe we ne wala wala. Wo wo. Na Wa ya enwa. Ume presenters, ovie ma eso kiwo. Now, ere Osadia yi like eni ni be, eni ni we ti eni be like Osadia ye. We ti eno gi. Eme we, eme we, o, Richard no be Osadia ye. Richard no be Osadia ye, ma eni eh. Richard no be Osadia ye. Eh, oh, Richard, eni o, Richard. Ave do, eni o, Richard, eni o, Osadia ye. O ma understand why Richard no reach Adiaye. Why Richard no reach Adiaye? Wọ́n pọ̀ mọ́ wá sí ẹni ni. Eno jagbon ya ti ye. Wọ́n pọ̀ mọ́ wá sí ẹni ni. Mo bọ́ tiẹ̀, ìmọ̀ ya tiẹ̀ Sadiaye tiẹ̀, ẹ̀rọ náà fún ẹrẹ ní ìwẹ̀ orí iye rẹ̀. Orí iye afa. Ọ̀gbẹ̀gẹ̀ mẹ́ orí iye rẹ̀. Mo understand. Kí wà ìbálẹ̀ tán ṣá. Àbẹ̀ bu wa mi. Àbẹ̀ ẹ̀wẹ̀ mi ní ẹ̀wẹ̀, àmì kìnnà náà gbé. Noge, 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 ọmọ nọ, ọmọ nọ. Osadiaye gi ma, ekọ, ekọ Osadiaye, ekọ soft sọgi mẹ. Osadiaye, ekọ oye na, oye na pọtọpọtọ, oye pwẹkẹpwẹkẹ. Osadiaye gi ma. Ugwe so bi awa ada mi, iye wa send the video gi wo Osadiaye wa to dada. Osadiaye gi ma. Ogi me kwe, ogi me kwe. David, ah, no, I don't know. If I dey talk, I don't say you dey talk, and maybe una don settle. We no settle, but na the truth I dey talk. Mama, mama, if you, maybe, tell you, wetin Me as I dey move for so many years. Eme so well, Osadiaye ma toast me, he was like my blood. Brother. Yeah. It was my blood. I mean, Osadiaye will not tell me. I mean, my time, Yeah. Not two will not tell each other. A girlfriend Osadiaye, Osadiaye ka date. Okay, do marry or okay. Ni ma ero. Ne ka tie me ro ati. I tie me. Mama, I was Osadiaye. Ono na wa bi no move for bi ye. O bi ye wo to na. You understand? Mo just forget all those things. But Yeah. Osadiaye get very good soft mind. Wa get saka adi de ato egbe mi we mi wa go gbesi wa sa gi we sa lo wa. Aye. Mama, mama, I go on a 3K, I go have a saga with TikTok. Oh God, oh. Oh. Hey. I only be 2 plus 5, I go have a saga. You have to give the something. Who dey ride in now? Who dey ride in now? Mama, a saga with social media now. Ege mana we saga ege ni. Ege ni, mana ega pay Facebook. Facebook. Megi we video ge, iya ma no Osadiaye, ma ya we prank ege ni. No, no, 'cause he's a woman, then the girl na do tie me, girl na ni ati mommy love na do tie me na wa vie. What a no ige bie. Bie na wa mu no you no boy. Me e go ni oni wa la video. E what a wa no, if you wa bie, so wetin e bie, wa ko e bie. E wa la de wa ta. U ba understand. So they may la de me wa ze gbegbe. Mama. Me wa ge ye 1K. E 1K ma dey easy very ni. We are we live video very ni Facebook. Wa ma 1K, wa na mi o. 50, 60. 1K wa Abuja me ga go wa 1K 5 e la sa we kwa. Gbogbo. Oh. Every minute we gbesa. You understand me? Every year. E ya mi o boy, e na e view, e pay anything. E ga ni e view, e o ki go ma we o. E view ni we are wa mi o, you are a go. You are gold. You are a go. I'm telling you. We, nugwe baka wasu. Inspiration no we are. Ogwa adele kwa kwa kwa. Popo. Popo. A view. Ogi control ma. Ogi control my life video. David, no hear those social media na nonsense saga. A prank in my house, they hear who we are, no. Ero, ero. Ademi na wako matter. Na wako matter. Mame, edibo fi wa me gui. Edibo fi wa matter wa no. Ogwi ogwi do ye ki o sa ye you ime me pali. Ogwi na wa zo ya. Ya na igbe wa de ko na. Edibo fi. Iye. Saga wa we we get it, sir. Ah, baba. Abe we ebe no ye me saga be wa okay. Problem be wrong. You may feel no do work gbogbo. Mba understand. I dey get no sa dey ga to se mo ga o ka mo ki. Ime ga pepe di. Ime wa pepe. O ka mo ki. O ka mo ki. O ma understand. Iye be and be di mo fi we Nigeria wo ge no. Iye be. Obi ba bi ya ah o. Mama, if you we go ask kia you we baby na we. Mama, mama, if you na go go ni je get me ni je na ni je get am again. Maybe can hear it later. E no see me my we ga agua. You got to attend mo na my sister. Say sorry can never make you less. When no say now, wa doge ikoto ezona eh. And now we now we not abana we. Eke na wonu ti sorry na na ya ta public na. When mas when I what is sorry ma ya with this stupid because of Sharon children. Dey too ma control ivie re the birthday Sharon. Ezo na re ton se mi ana good. Mama, they like you, sha. You dey talk true, sha. Wo the beginning. Eti akam. Iko oje ya le ya gi ma gban wi ke bana. Itoge, itoge, Miss Godin, abi Godin. Wo we gbe si ezo go go give am. Wo we gbe si e. People just let go. Dey too ma do control ya le birthday. Isaga na ye la. Wo we gbe si e go. That is the reason. Ote ma hin. Ote ovi me no dion. Ote gba before ti na. Ama we. U ye ro ime nu pogi ma wo me no dion. Sorry, what you were reading now. My sister, eva ne zo, nya we na take ni nyen la la ha, a ke zo wo e. Ve na wa we ni, ve no gi gu egwi ni, women right. U ga ila wa, we na egbe do azo la zo lo. E wo e bi oni, ve ni e mu e, e be saje gu egwi. E no gi gu egwi. Ve na wa we ni. E mu picture, e mo la dia wishing happy birthday. Mostly omo ne Sharon wa bi eni oke fija. O wish happy birthday. Then os yo be because ana we na mu pa mu we me ge. Izi egbe na. Or a tight friend of Sharon. Na why? Golden was just a punctual friend to Sharon. Where was have a tear, so once in a year. A friend, but twice in a year. A friend in a year, but Akpoya e social media na. Omo na ga mie mie e Sharon na ga mie ba kugbe. O izi egbe ni. Yeah, izi egbe, yeah. Ni agba we food competition. Me wa e ko. Me ma mie Sharon e lo de video without ma mi izi egbe ba. You understand? Ima mi Sharon we video pa or a content or boy without ima mizi. Izzy was our best friend. Ana when I do toma no eh otote oma no eh emi negbe Sharon otote Sharon e Sharon ke fi ya Izzy egbe no. You understand? Okay, when no was unu eh? We mo picture omoni ladian we happy birthday, 1 year birthday. Os you eh no ye na ovije. Then Sharon as a tea even the Sharon you. Sharon will never take you over Izzy. I'm telling you the fact because Sharon was very close to Izzy. There are so many things ne Sharon Izzy share. Nizi my way ra because of friendship, because of friendship sake. Oma no tell her there. You understand? Nugwe made de about Sharon.